Haimena je hegî ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, namai kepeikeu zie 6 tingkum 2023, kam mai, hegî kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene, i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Russia sipai Ukrainian kedei ge hereitew ze bamme bau Wagnerme bau ne sa ze, Ukrainian Bakhmut City gene Wagner sipaime leine je lupat nu de lei ze kacheu de lei. Ndaitewbei ne lau dizai na, Russia Vladimir Putin governmentme ne Wagner Group sipaime bau hangge hereime ro ze nga ta dibe ziegene, Bakhmut City of Ukrainian ge Wagner sipaime Russian hereitew ze bamme bau ze herei chi lak de lei ze kacheu de lei. Zai Mister Prigozhin ne sa ze, Wagner sipaime bau ne rangchi chiak kai ze wang dai rabe kepeikeu hezie 10 tingkum 2023 lungge, Russian Vladimir Putin gu government ne Wagner Group sipaime bau hangge Ukrainianme je hereitew ra hangge hereime ro benai gimi cheu aibe ramme ze nga lei zai peiwang lei mak dizai na, penui â herei ze tew ta di ze Bakhmut City of Ukrainian gene kepeikeu zie 10 mai dezaine tat tu de lei ze kacheu de lei. Kahezam ramme du lei ze nguatat du de lei ze sa lei. Zai Nagaland gu Deputy Chief Minister Y Patton ne sa ze Assam benai Nagaland gu government ne heru lu ze Assam benai Nagaland gu heramrai border ge hetaudui benai natural gas ze pie chu makbe suage chipau area ge tribalme bam leine je ngau hedau ze nguampau rai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Deputy Chief Minister Y Patton ne sa ze governmentme nai tribal bodiesme kakge MOU ze sign barau ze raukeu makna hetaudui ze pie chu mak gu rei lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu government benai Nagaland gu government ne heru lu ze Nagaland ge hetaudui benai natural gas pie rabe lam ge ze tribal bodies organizationme ne lei ze penui ning mak zai lu gai lak de lei, objection bam de lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze Naga Underground Group lam gene lei ze Nagaland State ge ai hetaudui benai natural gas pie rabe lam ge ze lunei mak lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Nagaland gu government ne ai tribal bodies organizationme nai NSCN Naga Undergroundme bau ze MOU, Memorandum of Understanding ze sign barau raukeu ra hangge kaneu de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nagaland gu Deputy Chief Minister Y Patton ne sa ze Assam gu government benai Nagaland gu government ne Nagaland ge hetaudui benai natural gas pie rabe lam ge ze tribal bodies organizationme nai Naga Underground Groupme dage ze MOU, Memorandum of Understanding ze barau sign tewkeu mak tane ge ai hetaudui ze pie chu mak gu lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Nagaland gu Chief Minister pung ze bambepeu zai Chairman Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA du pung ze bambepeu Neiphiu Rio ne Nagaland ge hetingruibe ting ge mâ nting le ra hangge ngua meeting tew gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister ne departmentme leine je tingruibe ting wang dezaine ziemmename dage lungkahereube ge nga ra hang, kedakua ra hang du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Nagaland gu Chief Minister ne Home Guard benai Civil Defence State Disaster Response Force, SDRFme ze du kedakua ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Ndaibelo ndaibelo gene kakleube ze pat gu mei zai chige tat ze nga ra hanggeu ze kacheu lei. Zaine reheu lam ge ning katinggeume bau Health and Family Welfare Departmentme ze du reheu ze kai gu kua gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Kakleube wang dezaine reheu teitatew ra hangge zeu. Zaine PHED departmentme ze du tingruibe ting ge state ge ziemmename bam leine hangge hedui yibe zai hedui ka'nchibe supply tew ra hang du rang gai lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge local Meitei hezenme benai tribal Kuki hezenme kage kakleube patbe lam ge town zai city Kuki ramme ga kakleube patbe ze chuna ibi lei ze kacheu lei. Leuse du pihia hia zai kelo lo ge kakleube patbe ramme za chuna riâ chang ze pa ndua ta ze larei lei ze kacheu de lei. Zai Manipur University ge local Meitei hezatme ramme pebaume wang ze mpuimi ramme bambe ge gut chang ze mpuimi ramme gu ID card rapie lei ze kacheu de lei. Zai mpuimi gu chige ID card ramme rapie gai ze Kukime heleume laleu dana penui ze deisa lei ze kacheu lei, chirunne mak ze kakedui lei ze du kacheu de lei. Zaine Manipur Imphal ge du nzenai rimai ge Meitei local hezatme ne Kuki mpeu income tax officer kaube zi Lenmintang Haokip kacheube peu ze du pe ki ge gut chang ze deicha ni de lei ze kacheu de lei. Zaine aipau lam ge IRS Associationme ne penui lung i ma lei ze kacheu de lei. IT officerbe zi Lenmintang Haokip kacheubepeu ze deichat nibe lam ge helui chî makme Meitei local hezatme ne. Zaine Lenmintang Haokip du ze Income Tax Department lam gene Manipur Imphal ge pe gu posting ze kai lei ze kacheu de lei. Zai chige re chuna riâ chî nchi chiak merei leuse du mihangsame ne sa ze Meitei local hezatme lei ze kacheu de lei. Pe ki gut chang ze pampaupeu ze hela chakpat lu ze deichat ni de lei ze sa lei. Zaine Manipur ge local Meitei hezatme benai ai tribal Kuki hezatme kage kakleube patbe ze Manipur ge runne mak ze Meghalaya ge du hangchang, zai Meghalaya ge hangchangbe runne mak ze chuna Delhi ge du hangchang ze ndanai tat tibe bamai tingmuî ge Delhi Vijay Nagar kacheube bam ge Meitei hezatme mina hang 30 riâgumme ne Kuki leisiname student kau mina hangkat ze gu lu ze nggi ze beumi hamai bei de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge ze Kuki student chi Delhi University North Campus area ge bamme bau zene rangchi chak kai de lei. Zai chige Kuki mpeu beubeibepeu ze mpuimi mina hangchumme bau ze kelum lupat ze penui ki zai penui gu roombe nguapat ra hangge pat de lei ze kacheu de lei. Zai chigene Meitei hezatme mina hang 30 riâgumme ne pechu zai mpuimi mina hangchumme bau du gu ni de lei ze kacheu lei. Zai chige Kuki mpeu ze beube runne mak ze pe gu mobile phone ze du teitat ti de lei ze kacheu de lei. Policeme ne operation zai patrolling tewwang dau mak leina chipaupeu Kuki mpeu du ze Meitei hezatme bau zene dei du deichat ne ro ma lei ze kacheu de lei. Kagene policeme ne chige operation tewwang bei dege Meitei hezatme bau Kuki mpeu du ze beube deu nsau ai lu ze pak ti de lei ze sa lei. Zai chige Kuki mpeu ze Meitei hezatme bau zene beubeibe lam ge Delhi ge Kuki student leisiname bamme bau zene Maurik Nagar Police Station ge ze FIR kai ra hangge wang lei ze kacheu de lei. Leuse du Maurik Nagar Police Station ge police sipaime bamme bau zene FIR kai ra hangge lu mak ta lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Delhi ge Kuki studentme bamme bau zene Maurik Nagar Police Station suage ze protest tew ze penui lung ngailakbe tak tewlia gai de lei ze kacheu lei. Zaine tribal Kuki sipai mpeu CRPF Cobra Commando Constable Chonkolen Haokip kacheubepeu ze du ai Manipur Churachandpur District ge Meitei hezatme ne gimi ne nzenai rimai hegî nchat kena zai nchat kechum aigumbi hige kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai CRPF Cobra Commandos Constable Chonkolen Haokip ze pe hangge sau ntak gai ra hangge suti wang ze Pram Kulo Churachandpur District ge bambe gene Meitei hezatme ne pechu kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu zie 6 tingkum 2023 kam mai hegî kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.